Azul. Tadwilt Tamurt deg isallen tis 23 thegga-yawen-id ddurt-agi n tesɛa n les reportages ara d-yawin ɣef tudert neɣ tamɛict di tmurt n Leqbayel. Ad nebdut s tlata n les reportages icudden ar tfaska tamezwarut ubernus i d-yellan di taddart n Ḥura i tɣiwant n Buzgan. Syin akkin ad ken-nawi ar tɣiwant Imessuḥal i d-isnulfan timzizzelt gar iɣerbazen imezwura. D tagnit ideg i d-nesteqsa aselway n tɣiwant-agi ɣef wamek tettili tudert d unegmu i tama-agi n lwilaya n Tizi Wezzu. Syin akkin ad ken-nawi ɣer tebḥirt n Baylek neɣ Jardin Public Muḥend Ulḥaǧ n temdint n Tizi Wezzu, anda ara d-nwali amek i d-yella leqdic n ṛṛeḥba n lḥirfat wis setta. Ad d-nwali mbeɛd aya tamsalt ibellirǧen i d-yufan iman-nsen gar yiḍ d wass i tlemmast n ubrid i Tala n Ẓawec, ilmend usewseɛ n ubrid i yellan deg umkan-agi. Ad nfak s wadal anda ara d-nwali amek i d-tella tazzla taɣezzfant tamnaṣeft neɣ semi-marathon i yewwin isem n Uẓru n Ṭhur. Qqimet-d yid-neɣ ass n ssebt akken i twulfem, ɣef 8 n yiḍ ma tellam di tmura tiberraniyin, neɣ ɣef 7 n tmeddit ma tellam i tmurt n Lezzayer, akken ad twalim ttṣawer n tmurt n Leqbayel d leqdic n tarwa-ines.